Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер. Пу наада республика синінде кічіг хабарҷылар марии ирт парды. Аның ӧӧн пӧгіні хайдағ полған паза аны иртірерге сағыс хайди тӧреен? Пу сағыс чӧрче кізінің істінде, аның тасына сығарчазың аны. Пістің мындағ пӧгін полған, республиканский пу центр, ниме, дополнительно хоза ӱгренер центр, кӧккеннең олғаннарны тилідер, я. Пістің андағ сағыс тӧріп парған, ноға даңар хакас тілінең иртірібіспеске мындағ марығны. Иң пастағызын. Ікінҷізі, олғаннарның, таланнығ олғаннарны, чайаачы олғаннарны тоғыстарын кӧріп, оларны кӧніктіріп, кӧктіріп, паза чонға кӧзідіп, оларның чайаачы тоғыстарын таныстырып, тоғыс, ниме, апарарға сағынғабыс, кӧзідерге. Ӱзінҷізін піс полған тоғыстың пар профориентационный тоғызы пар. Вот анзын идӧк кӧзідіп, олғаннар арсып, пу марығдың соонаң сағыс кӧгістер айланар журналистиказар, кем дее пістің пу республика синінде алай Россияда синіндегі журналистердің, ниме, хозти турып тоғыс апарар. Вот аннаңар андағ пӧгіннер полған. Ну, пу марығ чарыдылған Николай Георгиевич Доможаковтың 100 чылына, мында хайдағ тоғыстар тимнеп саларға кирек полған, и хакаста, паза орыста тілінең тоғыстар, я? Сынап та, пӱӱл пістің чыл, Доможаковтың чылы полды, ол прайзы пілчебіс, пістің тілге паза литератураға уғаа хозым, улуғ хозым иткен, учебниктердің авторы ол полған, кӧп чыллар ХакНИИЯЛИ, идӧк чоохтирға кирек, романның, хакас романның авторы ырах аалда пазылған. Аннаңар сағынчабыс, ноға даңар Доможаковха, ол чайаачы кізі, андағ ох чайаачы олғаннарның тоғыстарын идерге сағыс полған. Кӧргебіс піс, орыс паза хакас тілінің номинация полған, ниме, печатный изданиелер паза тележурналистика. Печатный изданиеде кӧрілген школадағы олғаннарның сығарчатхан газеталары, тележурналистикада видеосюжеттер, видеоочерктер, аны видеороликтер, вот андағ нимелер, ол орыс паза хакас тілінең идерге кирек полған. Че иң артых юнкор, алай чиит журналист, 16, прай хакас тілінең полған. Анда нинҷе-нинҷе номинация полған. Полған номинация «Мин киречі», хайзында кирек полған олғаннарға, ниме, сомнар пирерге, 5 сом, хайда ол нимені кӧрген позының харағынаң, ол, ниме, полған нимені, аны пирерге кирек полған. А пасхаларының мында тӧреен чиріне хынчатхан, паза хазых поларға номинациялар полған. Ана мин сағынчам, ниме, алнындағы чуртастар хайди кӧрчеткеннерін. Вот андағ кӧп номинациялар полған. Чоохтирға кирек, олғаннар пасханнар хакас тілінең. Пістің ол тоғыстарны сынахтааннар, сынап та піс, мин анзына уғаа морсынчам, профессиональный журналисттер. Оларның санында сірер, Наталья Михайловна, Евдокия Михайловна Кильчичакова, Илья Прокопьевич Топоев, паза ХГУ-да пу журналистиканың кафедразының ӱгретчілері, хайзылары кӧргеннер школадағы газеталарны, я. И ӱгретчілер, ниме, институттың ӱгретчілері, пілізін тилічеткен институттың, паза Хакас хазна университетінің хакас кафедразының ӱгретчізі, кем, Медведева Марина Алексеевна, а Хакас институттың анда Балгазина Алевтина Николаевна. Вот андағ пістің кӱстіг чарғыҷылар полған. Ну, тиксі алза че, пу республика мариинда нинҷе кізі араласты, нинҷе тоғыс прай пирілген? Аны апарғаннар пу республика, ой, республиканский центр дополнительного образования. Анда чоохтааннар мағаа, что 100-че тоғыс полған олғаннарның, 18, 14 тоғыс полған газеталар пиргеннер, паза печатный изданиелер, видеосюжеттердің ідӧк 14-че пол парған, и паза чайаачы тоғыстарның халғаннары пиргеннер полған номинацияға. Ну, сағынғазар ба, ізенгезер бе, пу пастағы марығға олғаннар піди чахсы ӱндезерлер тіп? Но мин сағынчам, махтирға кирек, ӱндескеннер пу, ниме, Ағбандағы школалардағы олғаннар, гимназияның олғаннары национальный, Асхыс паза Таштып аймахтарының ӱгренҷілері кӧп араласханнар. Алтай аймағының, я, хығырғаннар тоғыстарны, ол Майнагашев Николайдың тоғызын уғаа чӧпсінгеннер, Аршан школазындағы оолағастың. Сағабыс, но сағынчам, піс пастағызын иртірілген, паза чылдың иртірілзе, піс аның артығох иртірерге сағынчабыс. Анда даа кӧп арах пала полар. И паза иртірібізерге муниципальный этаптар, чтобы республика синіне иң артых тоғыстары килген. Асхынах, но кӧп, чахсы тоғыстар. Ну, пу марығның салтарын кӧргенде ниме сизінчезер? Пӱӱн республикада кічіг хабарҷылар пар, я, пу тоғыс школаларда апарылча, вот, аны хоостыра ниме чоохтирҷыхсар? Иң пастағызын, ниме чӧпсінгебіс, пістің пӧгін полған идӧк хакас тілін хайраллиры тоғыс апарары. Олғаннар хакас тілін пасчатханына чӧпсіндібіс. Хакас тілінең видеосюжеттер суурбалчатханына чӧпсіндібіс. Анзы уғаа махтағлығ. Мин сағынчам, пу тоғыстар піди ле анда чааҷыннар чатпастар, халған тоғыстар, видеосюжеттерді, мин сағынчам, пірее кӧзідезер олғаннарның тоғыстарын. Пістің пу оргкомитет паза чарғыҷылар чыылысханда чоох апарғабыс пу тоғыстарның иң чахсыларын «Хабар» газетада сығарарға, паза олғаннарның литературный журналында «Тигір хурунда». Аннаңар ол тоғыстар сыхса, оларның тоғыстарын хығырлар чон, аттарын пілерлер, кем пасчатхан, удаа пассалар, мин сағынчам, уже журналист чолынҷа парчатхан олғаннарның чоллары іле кӧрін парар. Тележурналистика номинацияны алза, анда уғаа чахсы тоғыстар полған, пӱӱн дее оларны эфирге пирібізерге чарир. Прай саринаң пістің оңдайларға килістіре, хайзының читпестері ам даа пар, ӱгредерге кирек оларны. Сірер че ол тоғыстарны хайди паалапчазар? Мин сағынчам, сынап таа мында чоохтазар, тележурналистикада кӧзіткеннер, уғаа чахсы тимнен салтырлар пастағы школа, Ағбан городтың пастағы школаның ӱгренҷілері, анда адирға кирек Боргоякова Маринаны, хайзы пастағы орын алған, ол анда пістің Ахпашевтің, я, ниме, олардың школазы Ахпашевтің адын алып чӧрче, ол Чечен чирінде чааласхан, я, аннаңар ол хакас олғаннаңар андағ видеофильм сур салған, уғаа махтағлығ. Ол Боргоякова Марина, видимо, чайаачы хызыҷах, ол кӧрін іле сых парған. Ол фоторепортажта идӧк сомнар пирген, идӧк таныхталған чахсы сомнар тіп. Паза 24 школаның олғаннарын махтирҷыхсыбыс. Хайзылары Николай Георгиевич Доможаковтаңар, тоже мындағ чахсы видеосюжет. А мин сағынчам, ол ӱгретчінің тоғызы, кем, Улугбашева Олеся Илларионовна андағ тоғыс апарча, кӱстіг ӱгретчі, олғаннарны иди кӧӧктірче тоғындырарға. Аннаңар мин сағынчам, мында кӧбізінің ӱгретчілернің, хайди ӱгретчілер ӱгретчелер, хайди оларны, палаларны, тіпчелер, орыстың мотивируют. Идӧк ол тоғыс парар, палаларның іле чайаачы тоғыстары, чайаачылары сығар. И анаң андар сағынчам, может, пірее кафедразар журналистиканың, алай хакас кафедразынзар кірерлер олғаннар. Республика маринның чиңісчілерінче алынҷа адап сыйыхтааннар, ол олғаннарның кӧңнін ідӧк кӧдірібіскен полар. Я, я. Чахсы, хаҷан постың пасхан тоғызы газетада сых парза, а мында піди алынҷа таныхтааны ідӧк танығлығ полар. Мин идӧк сағынчам, піс чыылысханда хаҷан пу, ниме, марығның салтарын сығарчатханда, ол республиканский центрде иртіргебіс андағ честебіс ол олғаннарны, паза мастер-класстар журналисттер иртіргеннер оларға. Мин сағынчам, олар аны пірдее ундубастар, сағыстарында халар, анаң андар оларға хайдағ-да стимул анаң андар араласарға. Паза ол, ниме, мероприятие соонаң пістің мындағ сағыс кір килді. Паза чыл ол марығны иртірерге, январьдаң сығара майға читіре иртірерге семинарлар ӱгредіг. Хайзынзар хығырарға журналисттерні, олғаннарны ӱгредіп, кӧніктіріп, хайди пазарға, хайди суурарға, вот андағ пӧгін тутчабыс. Пу піди ле чарлап иртірбин, а оларны тимнирге пастағызын. Анаң ол марығны иртірерге, анаң честирге олғаннарны, вот андағ пӧгін тутчабыс. Хаҷан салтарларны итчеткенде, чоохтирға кирек, сынап таа мында чарғыҷылар араласханнар, журналисттер, махтирға кирек Евдокия Михайловна Кильчичакова, хайзы позының чооғынаң чоохтап, хайди ниме, хайдағ хынығ ол тоғыс, журналистика тоғызы. Хайди ол кізінің алнынҷа парчатхан кізі, прай нимені пілчеткен кізі. Мин сағынчам, ол палалар аны пасха сир салғаннар. И кем дее сынап таа кӱстенер ол журналист поларға. Наталья Михайловна, сірер чоохтазар, хайди сірер тӧрт класстаң сығара пасхазар хабарзар, анаң сірерге тоғыс класста уже пиргеннер удостоверение, что сірер, ниме, юный, ниме, чиит корреспондент пол парғазар. Аннаңар мин аны истіп, олғаннар пӱӱнгі кӱнде сағысха кіргеннер, наверное, что можно пол поларға школада даа ӱгренчет андағ журналист. А паза пу, ниме, семинарлар соонаң піс идӧк чоохтастыбыс. Может, пирерге олғаннарға идӧк сірернің чоохтарың хоостыра удостоверение, что олар иртіп алғаннар андағ семинарда, что юный журналист чізе, ниме, семинарында. Оларға уғаа, ниме, чахсы полар, что андағ документ алып алғаннар, что оларға андағ семинарда ӱгреніп алғаннар. А паза оларға ӱгренерге, мин сағынчам, ХГУ-за или хайдар даа парзалар, ол туза полар. Иң халғанҷызында, Анна Антоновна, сірернің пістің кӧрігҷілерге, ниме, Наа чыл алнындағы алғыстазыңар, ниме чоохтирҷыхсар оларға? Аарлығ кӧрігҷілер, хакас чоныбыс, чағдапчатхан Хызыл петух чылында полған на ибде прайзына талаан кірзін, часха ползын, хазых полыңар, сағынған сағыстарың толзын, оң чыл ползын прай чоныбысха. Ну, алғыс ползын, Анна Антоновна, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн. Сірерні ідӧк Наа чылнаң, и прай чылығ сӧстер сірерге читірчебіс. Алғыс, алғыс.